Kei kahile, kamin Reverend Jangkholet Lunkim, kapu min hi Helkhojang Lunkim ahin. Kapute ho hi Khajang kiti khulang Burma toh boundary chin langa hi ana cheng uva ahin. Amaho hi konna mong mong chu ahile, Lajang khu kiti ahi, Lunkim pa khosatna a kon chu kahiuvin. Khajang a kona hi hung kichondoh kit uva, tia kona chu tua Gallam kiti khu a khu hung cheng uva ahin, chua kona chu Gangpikon a hi hung um uva, Gangpikon a hung chen uva hi, kapate ho hi pasal gup ahiuvin. Gup lah a anga channa chu kapa ahin, jou tengle ama noiya chu numei khat aumin. 1947, 46, 47 langa hi Christian ana hiuva, Pathen ana hou u le, akhouva Maojang a chu Pathen houna jah a da jeh uva, houin jong hi nivei thumvei lang ana phuhpeh uva, khatvei jong ana hallhahpeh u. Le kanu jong hi Christian akhosunga chu ahou masa loi ana hi jeh uva, ana kiloi loi u le, june khat toh hin Maojang haosapu kapu Paokholet chun june haosa tah khat toh hin akichensah got le, ada jeh a chu tengcha a jong akhol, akhokhel a. Kanu hin june toh kichen sang chun kakitha ding ahi ati le, kapa hin dei jong kidei lhon lou beh chu alungset a ana kichenpi a, ta chu ana um lhon. Chu 1950, 51 ti lang chu ahitan. Ahile ana kijam lhon a, Gallam langa hi ana um lhon ahi. Chua chu Gallam a hi kei kahung pen ahin, kum 3 jou langa hi hung pohdoh kit uva, Gangpikon a hi kana chen u ahin. Tun Gangpikon hi ka inkote ho mama ahaosa den tauvin. Keiho Gangpikon a kona chu Tihang Phaicham kiti tun um tahih in, khothah khat ahin bol uva. Chu khothah a kona chu Naga gal ti ding ahin, Naga ho le eimi ho ana pangkhom uva, KNU kiti khat ana bol u, asepai a chu eina haosapu in kamin napeh le training chomkhat kabol u. Meipum jong umlou, i jong umlou, khonna chu kin kadalhah a, Litan langa lekha sima kache le, Litan a kona chu khoia thonga kho hotel kahin bol uva, Keithelmanbi kahin jot u ahi. Keithelmanbi a kona chu 1973 a hi Shillong a Alpha Bible College a Bible sima kache ahi. Chua chu Bangalore langa Berean Baptist Bible College Seminary a kaga sim kit a, kahung doh ahi. Kuki Christian Church Manipur Synod a na kahin toh ahi. Pathen in tohkhompi dingin tua kaloinu, pastor nu, Nu Kimlhai hi eipen. Ama jong 1973 a chu Jorhat a training bol a che a, general nursing aga bol a hin jo a. government a na ahin tho, ama jong 2016 chun a pension tan. Tia hi Kangpokpi Christian Church a hin tuhin pastor in ka um lhon in. Pathen in gouchin ding chapa ni toh chanu khat eipeh un. Chanu hin postdoc jong achai tan, jou teng le chapa anina pa jong hin doctorate chu achai in, jou teng le neo pa hin BA achai in. Hitia hi chapang ho Pathen lungset a chu hung kikhou kha ahin. Tuhin mou jong kanei kit tan. Alenpa Thangboi, Khaiminthang Thangboi, ama hin mou, ji anei in, aji chu Kim ahin, amani a konin tupa khat jong kamu kit tauvin. Tupa chu ahile, Letgoulun kasah in. Neopa Gogo, Kamgogin na kona hin Tingcha toh kicheng in. Amani a kona hin gouchin ding Pathen in tupa khat eipeh kit un, amin chu Letgouchun kasah in. Tuchan geiya hi, hichan chu ka um u ahi. Ajo lama kaga sei banga, kapate ho hi pasal gup ahiuvin. Chulai khanga chu lekha sim ding jong hi ana lhen uva, adeidei chu ana simsah dan u ahin, ahile kapa hi lekha sim nom, simsah louva aum u le, ama hin Christian ma hung hile, kapa toh, kapa chunga pa hi Saichang langa khu Pathen houlou lai, ju ne khang hi a, missionary a ana che lhon a, houbung ana vet lhon ahi. Hilang chu khat ahitan, ahile kei hi kapi le kapu koma hi kahung seilet ahin, kapi le kapu, kapa len chu ju ne hiuva, doibom khai hiuva. Ahile, an thom jong tom langa hi bel nga bel gup kigol jinga, kaga geldoh khat chu ahile, changman thom, mim thom, bu thom, kol bu thom, ipi ipi ham, kei hi atun uva, vaiju kihona sun le jana haosa tah ana hiuvin, sumlui jong tamtah ana nei uvin ahile. Kapi le kapu koma hung seilen kahi jeh a chu, gollui doibom ana khai lai uva kithoi jong hi khat kana he in. Kahet chu tampi um jongle, khat kahet khat chu ahile, kapi ahung dammo in, kapu hin anchang asan in, anchang abong lou cheh hi sagi ham aladoh a, kapi chu hoilai a um am ti hol dinga chu, somgih ho lukhap noiya hi akoi a, jingkah a chu adoh le, hiche koipeh pen pa chun, kalou chu lu atoh a chun aum e, ati a. Laiya chu siphung hi um ahi chu, atui va mit nei khat hi um a lai. Kapu toh hin kapi lhakova chu kache lhon ahile, akang khat hi kapu lhon a kache lhon, kalhun lhun lhon a chu, thih tul hi, ache a siphunga chu akho lutna aumchan chu kavet vet jing ahile, kapu in asei chu, Vosithang nu, Vosithang te, na in uva kalhun thei ding ham, ati. Lhung thei pon ati, jin se nahim, jin pha nahim, ati. Jin pha kahi. Dahkang jong kahin pon, sil jong kahin pon, sum jong kahin pon, ati a, leingan kimeh ho chu tampi kapoh lhon e, chu ho chu asim lhah a. Ahile, napa hoiya che am atia, kapu hin adoh le, kapa tui to langa dah kang hol in ache. Anu chu hoiya che ham kahet ahin, neo lai thu hi a chu kichin pha gam talou ahile. Kalhun thei dam, kalhun mo dam ti chu avel a doh kit le. Lhung thei pon ate ati le, hung lunghang chu kapu hi. Kathi teng golbon lut ta a, iti kalhun mo dam ta, kalhun lhun lhon a chu, athi tul chu akho lut chu ahile. Tuta nathi teng golbon lhun ta ahile, alut ta ahile, lhung thei lhon nante ta, kakinga lhon. Ahile, cha chu kapu hin asei khat chu, lha ko a kache lhon ahin, kapi lha chu chite chun, kalou chu lou a lou to te chun alha chu ahen u ahi ati a chu, lha ko a kache lhon. Kapu nasei khat chu, ahcha chu ahin lahdoh a, kihenna, ata kikanna ho chu alhap lha a. Kami kasa kahin hol in, mol kahin hol in, dam kahin hol in, hilai a hin aum e ti kahen, ati chu. Kami kasa chu neipe uvin tia, lunglhenga hiche hi kahin pu ahi, ati a, ahcha chu ahin lahdoh chu. Amit khel a, amit ati a, atibah jouse chu ahin sim a. Hiche khel a lunglhenga, banlhenga hung kahi. Kami kasa neipeh diu ham, chonbeh le daikham, abungbu a katun ding ham, ati a, kathilpoh lhon chu. Alahdoh a, kaleh a, khu tun dinga gon chu, aleh langa hi. Ahile, ama mama chun, aphun chu hitei ding ahi a. Nami nasau jong chu lhang katun, chonbeh le daikham jong chu apo nangai a po kit tahen, ati phat na chu. Ahcha chu kahin lha lhon a. Alung chu kahin lhatdoh lhon a khu um ahi chu. Hiche phat na chu chalbong khat hi jong kapoh lhon ahi a. Achalbong a chu langbel kiti dahlip ahi ati uva. Hiche chu dahkang jong chu akhum a. Siphung a chu apeh a. Ahile langbel kapoh nau hiche chalbong chu. Avel a thingboh ho chu asah nin tin athin thin a, "He pu, ipi nahol ham?" kati le, "Maimom kahol chu," ati. Maimom khat hi kamat lhon in tin chalbong sunga chu kakhum lhon a, patchona langbel kitumna kapohna lhon patchona chu asina kahin poh lhon. "He pu, ipi ding ham?" kati le, "Napi lha ahi," ati. Ken jong lungmong tah chu paipeh a chu kahin poh. Kahung lhon le Tuikhuh kom kahin phah lhon ding kona hi kom khat, vacha khat hi um chu. Tah chu mol khat hi asah nin tin akhet khet a pat. Asan toh, akang toh, avom thum kihal hi chu. Ahi chu ahol lhom a, akhi a, agal lang kagal kai lhon phat na chu. Thing khat chu asat kit a, akhet khet a lai chu akhi in tin. "He pu, ipi ding ham?" kati le, "Napi lha hung lemna ding ahi," ati. Chapang in akihe, alunga kigel chu. Apaipeh a kipu a, "Iti dan a napi lha hung lemna ding?" ati ahi doh ta, kei jong chu kakam tam jep ahi ding a. Ahi paipeh a kapoh hi la kati le, "Naboi in gam in lang nang katha lou le," ati. Achemjam a chu ihin sa, kasat li ding ahi tia ihin del. Achapang khangdong kia chu kihahna ahi a, kahin dalha. Kahung lhon le, insah kahung gei lhon, kho kahin phah lhon ta chu. Insah kahung gei uva hi. Tuchang khat, tuchang hita, heichang hita phat apoh chu, ahi chu achem kale a aga vo le mao lheng lheng in tin, insunga um ho chu, "Ahung lhon te, hung lhon te," ati a. Hung thip chat uvin tin. Ai, kapu hin, a insah a chu, ahung thip phat uva chu, kapi min chu Domngai ahi a, Pu Gaona Phatidi le Singsei ho hin tin. Haokip sunga Singsei ho hi a. Ahile, a insung ka lut masang lhon a jong, gamla chu hile ka don man kit ding chu. Hung lhung tai mo, ati a. Ahile, ahung lhung te, ati. Ahin la paipi a kipu a insung kilut lou lai, ka pao dih chet kit ni chu cha jong chu ahile. Gamla a ihin del chu kan geldoh in tin ahile ka thip. Ka lut lhon le, a paipi chu ka ngah. Asunga chalbong chu ala doh a, godal athah khat hi ahin la uvin tin. A godal sunga chu a chalbong chu a ekeh a, maimom chu aga lha chu, alha le. Mi gamla a kona ganhing khat kihin polut chun thinglhang in jing li lui ahi a. Kotpi toh kotcha tailou adang avah umlou. Avah lang chu adel le achemjam a chu ahoi hoi a, kapi lupna langa chu hoi lup tei ding agot chu ahile. Ama gel a chu alha kihin pu chun, adammo nu lang chu jon le alha chu ahung tai tia, hung dam dinga kagel u hi tei ding dan ahi a. Ahile, chuchu kapu toh lha ko va kache lhon kahet khat chu ahi. Adang ho a chu amithoi ima ahilou le, lha ko ima a iche ahile. Kelcha hijongle, ahilou le, ahcha hijongle, akipu ho chu hin kihon a, kine ji ahi chu. Kine jouva kihin dalha ji ahin. Ahile, hiche nia chu ahinga kahin lha lhon a, lha ko va kache lhon, lung lhenga, ban lhenga kahin pu ahi tia, ahinga chu alha a, kahin dalha lhon ahi. Hita chun kahe in, ju neh laiya ami ana thoi u, kapu toh lha ko va kache lhon thu chu kaga sei ahi. Kapu hi ju ne doi choi ana hi in, sakang nga jong hi doi ana la in. Ahung lhun a chu kakipah tep e ati a. Ahile, a in hi bi hi ado a, mei ati a. A in hi ahal a, chua chu insa a hi panga, a in ka chu aphel hi chu, adoi a chu. Ahile, aphal mit hile kilom in chu kalou dan ahi. Hichan geiya chu doi jong hi ana la a, doi ana het ahi. Tehse ho hin kapu jong chu aneo jo ana hi a, doi ana la a, loipi nu cha a kaga la ahi, ati a. Ahile, abana chu, ahet ho chu, apeh son dinga ahile, insunga hi mi upa hilou, aneo jo ho chu ana peh ding dan ahi a. Kapa Lencha, kapate chu pasal gup ahiuva, apeh dinga ahile chu aneo lang chu ana peh ding dan ahi. Aneo lang hi tile kapa ham, kapa neo pen ham khat chu peh ding, ginchat mi kitah khat chu peh ding dan u ahi. Hitia hi mi upa insung ve ding pu ding ho hi thu ana chinsah ji lou dan u chun asei u, tehse ho chu. Aneo jo lang ho joh hi thu ana peh uva, doi ana choi dan u ahi. Hita chun kaga he in kapu in ana sei dan a chu. Jou teng le kapu te ho lah a jong hi, Ulen langa iga sei ahile, apeng kop khat ana um in, kapu Dosu le kapu Dojang, amani jong chu doi, amani vang chun doi chu phatah a ana het lhon a. Ahia ana pung loupi u chu doi choi ho, doi he ho hi. Khatvei Molnom khu toh avah nauva, kholhang ujoh avah nauva, ahal uva, lou ahal ding uva hi thempu doi he cheh, doi them cheh chu thum asuhto uva, aseinauva chu kapu Dosu le kapu Dojang jong chu ava jao ve atiuva, khat chu koi ham kahe hih in. kaichang a pa hi ding ham. Kho le gam kikah a chu apansah uva, amei chu aphalsah u le. Akah dan, akah dan chu vana meikong chu kitung doh jeng e tiu chu. Ahile lona ji het lou hel phat uvin. Kapu Douso chun khona a pat in akhoto gei a chun he khat hi akal kah a ajep in, akaisuh in phun chu sap ma ahile mei chu ahung nem lheh in, alou chu akachai e ati a, ana phal mit dan u chu. Hiti khat chu kana ja a, tehse ho doi ana choi dan chu. Ahivanga ana peh son dan thu vang hi ahile, neo jo ho akipe ji e tiu chu kaja a, dong jong kadong tahih e, hijong kihe talou chu. Kapu le kapi koma kana pansat ji ahi. Doi ana bol dan ho, Pathen ana hou dan ho, kana het dan ahi. Ju neh lai ti uva hi amaho hin Pathen hi ana tahsan u chu. A Pathen van le leiset sempa Pathen, tua eihon Pakai Jesu Pathen chapa ahi, iti uva itahsan pau hi, amin ana het lou thu hi a. Amaho jong hin Pathen hi ana tahsan uva kahet chu. Ibol u ham tile, akithoi teng ule, Chungmang Pathen, tia hi apat u chu. Pathen chu alen pen, chungnung pen a hi akoi uva. Jou teng le doi achop u jong khu, a symbol a ahilou le, mihem le Pathen kikah a chu palai a apansah uva. Hiche apha cheh, alhou cheh, akum tam cheh khu asuhto uva. Akithoi teng ule, hiche bang hin phatthei neiboh in lang neisah in tia khu Pathen koma hi taona a, palai a apansah u chu. Ajeh chu doi bom achop uva khu vohpi dekon khat panga, jou teng le, kelki achal bet khat toh akhi kit uva, chuban kit a chu, chonbeh toh daikham toh, chule gopi tul ti ding hin tin, gopi tul a khu athil uva, hiche chu khaopi a khu, khaopi khu tho som ahi ati uva, khaopi tho som khu ajang jang a hi ahul uva, tho som chu ni ni a hi aga suhto le tho som ni hita chu, hiche chu jang khat a hi ahul uva, ngat sel a, jang som lang chu ahul uva, alom a khu, adoi bom khina a kanna a khu anei uva, pucha khat toh hin akhai uva, akhi tha uva. Chule a chu chonbeh, daikham, lungpal kiti ho hi toh hin akan tha uva. Hichu doi bom hi jeng a, ahile akithoi teng ule chun mi phatthei aboh ding ham, ahilou le tekahpi dia chu, chanu lhahdohna ham khat a aman uva ahile, ahilou le insunga kithoina a saning hetni ham khat a abol teng ule chun, vohpi dekon nasah bangin neisan, ahilou le hinsan ati uva. Kelki achal leu chu kum tam ahi a, kelki kon nasah bangin neihinsan ati uva. Jou teng le gopi changnam pha nasah bangin neihinsan ati uva. Jou teng le khaopi tho som nasah bangin neihinsan ati uva. Kei ham khat chun katupa ham khat ahung kipui a, tupa kipui nia chu, phatthei kaboh ding le, kapu min kasei a, kapa min kasei a, kapu hinsem a hinsadoh Chungmang Pathen, hiche katupa hi hinsem in lang hinsadoh in, ati a. Abana chu kapa nahinsem a nahinsah bang chun hinsem in lang hinsadoh in, Kei nahin sem a, nahin sah bang chu, nahin sem in lang hin sadoh in katupa hi atia. Aban kit a chu, atupa hi saleng akaipeh uva, asaleng a-opeh teng chu ho jouse chu asei uva, hin sem in lang hin sadoh in, tia chu phatthei ana boh u chu ahile, aphatthei bohna lah a chu, vohpi dekon nasah bangin hin sadoh in, kel kikon nasah bangin hin sadoh in, khaopi thosom nasah bang chun hin sadoh in, gopi chang nampha nasah bang chun hin sadoh in, tia khu apha jouse, asot, ahoi jouse chu Pathen toh kikah a chu palai a pansah uva, hiche phattheina boh a nasemdoh bang chun, katupa hi hin sem in lang hin sadoh in, ti chu phatthei bohna a ana man uva kahetna. Aban kit a chu hile inlut hi abol teng uleh, a Kuki ho insah chu jingkah a kipan a nilhah lang le kijou ji hi a. Hiche a khu in asah teng uleh, amaho in ana jechan u khat hi insun atoh bei umlou ding, atoh um cheh ding, ti chu insun langkhat khat kikan a, langkhat akan bepi umlou khu amah uva hi, hiche khu long toh kitoh e ati uva. Chule thing le go kisuto ngailou ding insah ahi ati. Chule gamla a thing nang go ana kijong a, in ana kisa ji ahi jeh a chu amaho in inlutna a ana jechan u khat chu ahile, kaipilou chu in a hi akipansah le, kai adon ni teng uleh, in alhou thei poi, alhu jeng e, ahilou akipheh e ati uva. Hijeh a chu inlut hi khoh ana sah u chu. Kihet da hi inlut teng uleh, kasei nom khat chu inlut ni a khu thempupa in, intom sungdan langa pat a khu Lungpal kiti mun thih khu hi dia, thihpi pa khu ham kahe. Mun thih ahin kichoi a, daikham toh ahin choi a. Juning a um a um chu, amum a aphi a, atom a pat a hi ahin thih a, kotpi geiya hi athih doh chu. Chea seina a kana sumil lou kachin khat chu ahile, Chungmang Pathen, chulai muna hi Manmasi chate cheng ding ahitai. Hijeh chun mu theilou, julen valen kot ahi jongle, Lungpal in hin peldoh sah in lang, daikham in hin kham hen, ati a, adoi lah uva chu asap thau chu. Ahile, thilha sanga amu theilou ho, alamlhah nau chu ahile, daikham chun akham ding, Lungpal chun apeldoh sah dinga khu, aphun chu asap mo a. Chule, akituh lou, in a chu akijong, apangkha aum jongle, thensona a chu thempupa chun, juning chu aphi khum a, inlut chu abol a khu kana he na. Chule Bible a jong ivet na ahile, Israel te hin inlut hi ana khohsah uva. Ipu ipa te hon jong ana khohsah u hi kibang a chu. Gal a kon ding teng ule, gal lamkaipa in kholhang asap ma. Koi hile in thahsa a, inlut lou lai aum le, gal a kon thei ponte, kinungle hen. Gal a thi le, asa lou khat chu nopchen ding ahi, ati a, kholhang asap ma. Numei khat toh kicheng dinga kitipsa, kicheng lou lai aum le kinungle hen. Gal a thi le akitippi lou khat toh kicheng ding ahi ti ho. Jou teng le lengpi theilei bol a, aga ne lou lai aum le kinungle hen. Gal a thi le abol lou khat chun aga neh ding ahi tia Israel te in ana jechan ho tabang ahi. Ipu ipa te ho jong hin jechanna hi ana nei uva. Hiche ajeh channa lah uva chu in lut jong hi akilut lou cheng lou hi chu. Akilut teng le chun lungmong sel a cheng uva. Mu thei lou amaho tahsan a chu thilha sanga lamlhahna ahi jongle, ahilouva ahile siphung bulphung khat ahi jongle, manmasi chate Pathen, Sim manmasi chate chu cheng ding ahi tah jeh chun ot uvin ti hi asei uva, jou te alamlhah nau ahi jongle, apeldoh ding uva khu thempupa chun phun asam a, juning aphi a. Hitia chu mi lungmong a na cheng a, na dam thei ahi. Ile kapu koma kahung seilet jeh ahi. Kanu le kapa chu Christian ana hi a, houbung lamkai masa Maojang a dinga ana hi lhon, Gangpi kona jong chu houbung lamkai hung hi peh u ahi a. Ahivanga kei hin kapi le kapu koma kahung seilet jeh ahi, Pathen hi kana hou vah lou chu, kana hou vah ahi a, kalungthim a hi kagel a hi, Pathen jong hi aumlou dinga kana gel chu, kei hina mong a hi. Ahile, 1971 ta 72 hitam, Kuki Holy Bible ahin thensom Molvom a hi. Bu khat hi kapa hin ana thot hi ding ahi a, hung lhung in tin. Kapan jong adei, kei jong chun kadei in, kadei behseh jeng a, Semtilbu Genesis a pat a Thuphon gei khu kum khat na matah a kasim lhah ta chu, kasim lah a chu, kathanopna pentah chu Psalm toh Proverb, jou teng le Song of Solomon. Song of Solomon vang chu kagollhon a chu kachin pha tabang chu. Ahi ipi dia chu kachuti ngainom ham tile, gollhang kihi a chu, nungah chithi ithot teng le ga manchah ding khu pao ngei ngei tamtah um in tin. Ahi chia chu kana chin pha tamai chu. Ahile, a Bible jong chu kana gel a hi, Pathen in aholha khum hinna lekhabu hita jong kana het lou. Miching tah khat vannoi a hin, vannoi miho thununna dinga hi ajih dan a kagel a, Pathen hi um dinga kana gel lou. Ahile, kapen a pat a kum 20 val lam chu leiset nopsahna a hi kana man in tin. Bol lou samvai na kibol. Athi thei a jong na kigel lou. Hinkho na kimang ahi a, ahile. 1973 a hi Shillong a Alpha Bible College a Bible sim a kache ding kon a hi kei jong kaphat louna jouse, kaneh kachah ho jouse chu abon a hi kachun a, Keithelman lhanmol a ho lhahna kaga sem a. Nahon jong neihin ngaicha kit tahih un, ken jong na ngaicha tahih uvin kati. Ka imut kah a, ka kam sunga nahung kichop lut ngal lou le naval tahih uvin kati le. Tugei a vang hi Pathen lungset a ka imut lana hung kichom lut vang chu kahe ahi a. Eima tah iche a, ikhut na chu ilah a, ikam a ihet lut ngal lou ahile. Hichu leiset a phatlouna ho kahin ngah theina chu ahi a. Bible chu kahin sim le kum khat kum ni hung kichai ta. Tia kahung doh kit na 1974 langa hi, 75 ti le te. Chua hi Bangalore a Berean Baptist Bible College and Seminary a hi kaga che. Pathen in kei dinga mun agon jong hin, tin lai a kaga um a chu. Kei hi apengthah a chu kana kigel gel jing, kana kigelna chu, Keithelmanbi a hi service on camp khat abol uvin tin. Ai, ipi tai. A camp ahung bol uva chu ahile, a speaker pa chu kaga hai in. Pa Sungte ho toh, hiuva. Ahile hapta khat lang abol chu, hapta khat eitaosah u le ikhup le koh ding hita. Ka pengthah e ti ho chu achom a tousah uvin tin, keiho chu eidilsuhsah, eitaosah, eitaosah u le. Ka lelkhe phat a chu kei jong ka pengthah tai kati le chibai eibol u. Ka lungthim chu la nom lou be. Ahile Bible College a chu kache, kahung doh jou thu khat chu kaga sei ahi. Kanung che kit a ahile, 1976 kum a hi Bible College a chu Pathen thusei a hi Saturday ni le hin kache jiu. In chuna home visit ima a hi kache u. Mun khat a hi kaga che uva ahile, tehse ateh ateh kum 80 chunglang che hilhon ahi chu. Amani hin eina patep uvin tin ahile, kakihou hou le amani khat jong chu, apau jong chu pastor ana hi a. Anu jong chu tehse vanga chu piano kho thim a thim te ahin tum a la kasah u. Kaloi ho hin a testimony chu asei u le, a inneinu le pa toh chun kilhon jel uva. Kei hin a Bible College kache ding kona kaphat louna ho, kaneh kachah ho, kahai chu kasei le, kalungthim sunggil peh a hi, ti chu pengthah ham, ti khat hi hung kidong ahi chu. Ahile thil chun hoiya nache, tuhin hoiya nache dem, ti khat question toh hin hung doh kit in tin. Kalung chu nom thei cha pat a chu kalungthim a hi, hatah a lhagao thu lama chu kigelna kahin nei. Kahung kile u, kahung u le Bangalore a cemetery alen alen Lalbagh koma khun um in tin. Kahin hol a lailung laitah a chu, milim lentah marble a kisem vantil lim khat hi um in tin. Alha aja a, anoi laitah a chu thucheng khat hi kijih chu. Hiche thucheng kijih chun, eipa vai ga sei le, tunin thil le chun, natonsot hinkho hoiya namang dem, kiti chu ana kijih chu. Hiche thucheng chu nasatah chu kalungthim hi eikihoulimpi in tin. Tun thil le chun nasohcha nadem, vangam nalut nadem ti chu kidong, kidong, kidong jing ti chu Saturday ni hi a. Jong jan a hi katao ahile, 1976, 14 August chu. 15 August ni a hi, houin kakai u Sunday hin tin. Kakai u le, ka ojapu A.T. Ironside chun Pathen thu ahin sei a. Ahile, India in zalenna imu toh, Christa a zalenna imu thu hi atekah a. Satan in mihem hi alha ong in, bom lentah khat in ahen in, ahivangin azalen poi. Houin nakai diu jong ajahda poi. Soma khat napeh diu jong ajahda poi. Tonsot hinna nanei diu chu, ama toh kikhen di chu nomlou ahi ti ho asei chu. Tekah khat asei a, chapang khat in, vacha khat hi a in vel uva um chu, aham angainom in aman in, bom lentah khat hin ahen in, aham tahih beh in. Nehthei jong tamtah apen aham hih in. Aphachom lou nahi tin akot hong in alhadoh le, ajing jingkah in hiche vacha chu thing chunga ahung ham kit e ti chu. Ahile, achapang chun bom lentah khat a ahen vanga chu, avacha dinga chu bom a kihen sohchang ahi nalai din. Akilha ong mong mong phat na chu, ham a Pathen avahchoi ahi ti langa khu ahin sei le. Kei chu kahung kigeldoh a chu, hiche pettah a chu, kaneh kachah kaphat louna jouse kahung hai a, Bible kasim chu, apengthah dan a kakigel. Ahivang lungthim a chu, kipana mong mong kanei lou chu kahin geldoh a. Ai, katouna houin sung chu second bench hin, kakun a Pathen hi, athuseipa jong seichai lou lai chu. Pakai nei ngaidam in, nangin nei lhatdoh sa, nei huhhing sa, nei zalen sah sa, kana het lou hi. Kanom nom in hinkho kana mang in. Chuho jouse kahin ngah a, Bible sim a kahung jong hi apengthah dan a, huhhingna kisan a chu kana kigel ahin, kahet lou hi nei ngaidam in. tun ka hetai. Nangman nei lhatdoh sa, nei huhhing sa ahi. Tunia pat in Pakai na nungjui ing katin. Nangma dei bol tange, tia 1976, 15 August ni, nilhah lam, kum ijat don hi diam ka hetai. Ei huhhingpu le ka leng dinga chu Pakai Jesu chu kana kisan ahi. Chua kona chu ka hinkho chu hung kikhel paipai a, tua hi, Pathen lungset a, chua chu Min Mission a hi kana um ahi. Chua kona chu, Kuki Christian Church Manipur Synod a hi pastor khat a ka hung pan ahi. Bible sima ka che a pat a chu sima ahile, houna tong dinga ka hung kipehdoh na tukum hi kum 50 lhinna ahi ti. 1976, 15 August ni a, Vice President pau A.T. Ironside in Bible chang aman ka hung kihetchet nalai tah chu, Corinth mite henga Paul in lekha athotna, Paul in ka tahsa chunga hin eidot ding ma ka pu in, Pathen henga ka taovin ahile Pathen in ka ngailutna hi lhingset ahi Paul, ati. My grace is sufficient for thee, ati. Bible chang kho hin sim le, chua chu ka hung kihetchet hi chu. Pathen in hibanga eingailu a, achapa chang khat eipeh a, kin vannoi dinga apeh chu, vannoi pumpi dinga chu ka gel le, jangthet a chu ka gel, kei mong mong eipeh ahi chu kan geldoh a. Chua chu ei huhhingpu le ka lengpa dinga ka hin kisan ahi. Hichu 1976 ahitan. Bible kana sim, Pathen natong dinga kana kipehlhahna mong mong hi 1973 chu ahitan. Chua chu Shillong a hi kana che. Ahuhhingna phatah a na kinei lou jeh a chu ipi ham, tomngaina jong na kinei thei hih inte. Ahile 1979 a hi Biren chu kahin dalhah a. Pathen henga Bible College a kana um mong mong a hi missionary dinga hi kana tao hi, huhhingna kakihetchet dalhah a chu. Kana taona a hi, kajah kha jong hilou, kamu kha jong hilou, kasimdoh jong hilou. Khatvei hi, conference a thusei khat hin Fiji Island a natoh ding thu hi asei sei in tin ahi. Nasatah a chu kalunglut in tin Fiji Island a dinga chu missionary dinga hi kana tao chu. Kum sot tah hi kana tao le, kalungmit a hi agam mi ho longgi kichen a, damun lang asang asang jon ho chu kadel a kakhel tan a, amasang uva hi kakhut kajah a, nacheu le damun a nalut diu ahi, hilam joh a hin cheuvin kati a. Kamang kisan san jong le kana mat chu ahile, college kahin dalhah jou a hi, hilang chu nahilou. Nam mite lah a hi na kahin toh a, kahin toh masat pen na chu mission a fundamental a hi kaum le, 1983 a hi Kuki Christian Church Manipur Synod a hi pastor natong dinga chu kahung lutna. Kalutna hi Sugnu Gambih eipohsah uva. Chulai a chu gari jong dei banga umlou. In a kona, Kangpokpi a kona, Keithelmanbi a kona ikipatdoh a iche a le kinilhum kei. Khojin teng le ijotna ding mun khat chu kilhung. Hitia chu Gambih ana kipo a ahi in. Ahile cycle kakitol kit na bus sunga kahetdoh a gam kaga chot ji. Cycle chena thei a, cycle chu katol a, cycle che mona a, cycle chu kaputna. Abang le Sugnu langa kona hi in chan gei gei cycle a Keithelmanbi gei gei kahung na jong aum. Hijeh a chu, jil hom langa hi kaga che kit na, Saikul Khelsi Khulin langa hi. Ka gel a le tua hi Keithelman le Saikul kikah jong gari alhai jeng jung tan, laiya chu gari che lou. Cycle a kiche, cycle kiputo uva, lamto uva. Che suh teng le kison suh kit na, phaicham ilhun teng le cycle chunga chu kito uva, hitia chu gam ana kichu nai. Kuki Christian Church a hin Kangpokpi gambih kahin poh a jong hi, J. Sungtun kiti Senapati sah lang peh kho hi. Tua kona hi Leimakhong, Pi Molding chan hi gambih khat hi a, chu hi kana poh u ahi. Chujou chun gambih polouvin, 1988 kum a chu Kangpokpi Town Church pu dinga hi hin sol uva. Kangpokpi Town Church hi 86 ma ana kiphutdoh uva ahi. Chuang chun gambih pastor kahi tan. Gambih chu kahin pu in. Chujouva hitia hi Town Church kahin pu a 88 a kona chu tukum 2023 geiya hi ka umna nai. Gamkai toh kapu in, gamkai khat sunga hi gambih 10 aum in, pastor 10, executive member 10 toh katoh khom u ahi. Kangpokpi a ka umna uva hi gasei dinga chu kahung lhun til uva chu in 27 ahi. Kaloinu toh pontho tah a hin kana chun lhon in, akhosung pumpi hi kana chut lhon a, kana poh lhon tabang ahi. Tuhin Pathen lungset in in 387, 88 vel chu ahitan. Pathen in nasatah chun phatthei eiboh uvin, houbung jong akipung in. Pastor na kahin toh a, anom. Tua inung gel a hile, kitilkhouna thei thanop umtah khat apehna ana hahsat vanga chu, Chahsat Nampan gal Maokot lang kana poh chu anom in. Keng lama gambih ilhun masanga hi lampi a Chahsat a ga kigih pa ji ahi. Ahile, adeh deh a Maokot na Pupa Kang thingnoi ho in akaplih jou uva kache a chu, lhani dih chet hi gambih a chu kaum den le, in langa ka inkote jong ana lungdong uvin, ajeh chu bui hung kipan thim ahitan. Ahile, kache u chu, agambih a khop khat hi abol uvin, NSCN-IM ho mi 30 lang jong hi houin hung kai u ahi. Hung kai uva, houlimna kanei le, ahaosapu in jingkah matah a nakipat a, in langa nakile lou le, nahinga nakile, in nalhun lou ding ahi, thi ing kati. Ken nangho chendatna dinga kasei ahi in, kati. Akhoppi akichai a chu kache phei kit uva, Kolkhe Mollen na hi kagih lhon a Pastor Jangsun toh. Ahile, Kolkhe Mollen a kona chu Phaikoh kajot lhon le ahi. Agam a gamla, lampi jong umlou. Jingkah pung 3 a hi, Pastor pa, Pastor pa, tin tin eikikou un tin. Ipi ham mo kati le, bu le me kahon min tauve, tiuva. Pung 3 a hi bu nahon min u ta chu. Oi, kapung kabit le pung 3 in tin. Ahile tua hi bu neh ding ham kati le, hilou pi, cha nadon lhon ding, kahung thah ding u. Lampi a bu naneh ding, chuti lou le Phaikoh nalhun jou lhon lou ding. Ahile ta, cha kahin don, kadon chai chai jouva chu pung 3 le akeh hung lha a. 3 le akeh a chu kahung kipatdoh uva, thingjang vah ati ding nalai chu. Lampi jong umlou, akholhang uva chu kahung suh u le, mi khat in me bel a pu a, bu chu na a chun uva, mi ni in hung thah u. Kapot lhon ta chun khat khat apoh lhon a, elbek neocha cha kipoh in. Kahung u le khat, kasuhmil mo kei khat chu, mi khat chu thing chunga kakaldoh in, lampi agavet e chu. Agavetna hitia hi chi ding ahi ti, ama nung chu kajui u khatvei le, ken a ken khat a kileng lha, avet jang a ta chu kichi ahin tin. Na chu sana dung atiu, vadung hi pung 12 a hi kaphah uva. Khua kakipatdoh uva pat a chu vadung kaphah u chu pung 12. Acha chu buchun chu alhap mun chun mi li chun ka um uva. Ame chu asun lhah uva, bu chunga chu kakichu uva, kaneh u, kaneh chai chai uva chu vadung a khut kicham a, avadung tui chu kidon a. Kichol ngal uva chu kakal tou pai kit u le. Maokot a haosapu, Pu Pakang akapnau asah tah a chu kaga sudoh u. Eipui teni chun, chulai tah a hi chu haosapu kapnau ati. Chu Chatrit sah ahi. Kaga che suh u le Chatrit kalhun uva hi koima cha jong ana umlou, ana jam uva. Alou u jong chu changvui toh hampa kihal gam ahi ta chu. Lho lou a um. Tehse phep khat toh, chapang ni le thum ham toh, a pastor pa ana um in. Tui don ding kahol lhon le la kimu lou. Ahile, tehse khat chun, chu khu pastor pa in ahi, ati a. Chu khu pastor ahi, atin tin, kache lhon, don ding kahol lhon le. Tui om minsa la umlou, imacha la umlou. Makhan atiu ham, chakhan atiu ham khu, pastor pa chun khon len tahtah dim seh seh hi ahin dopdoh a. Don lhon u chi hi kanei e ati a. Pastor Jangson in aga na in te. He, pastor pa ju ana me kadon lou de, ana gal thipi. Pastor khat in hin luidoh a, pastor ni in anga ipi ju ana me, ipi ana me nati ham, nadon nom lou kin bua, don nange ta khon ni a chu kadon a kache suh. IC kaphah lhon a hi pung 5 hi ding tama hi IC kaphah lhon a. IC kaphah lhon a hi kin boipa in nagi lhon de ta, kagi lhon lou de, phaikoh kalhun lhon lou le thei lou ta, jan jan a chu phaikoh kalhun lhon. Phaikoh kalhun lhon, Pastor Jangson te in kalhun lhon a hi kho jing ta. Kalhun lhon a hi kisil le a kache lhon le. Khulang Burma to boundary chin lang Burma langa khu twichang su sem uvin tin khol tabang a khu kipei ahi chu. Ahi che tin nau twi chu kidil a, akisilna a chu nga na pa in tin thalbol kaga suhdoh. Pastor Jangson koma chin lang in a na pa in len anei le gala ti mu kati le lunghang a hebang kachol kana nin ta. Atot kahi lou chu gala tang kati. Len aga la in tingpai peh khat toh. Thalbol pa chu kaga se le. Khatvei seh seh kase a chu tingpai peh abil gei kamat lhon chu. Kamat lhon a kapoh lhon. Pastor Jangson apa chu Evangelist Thongkhopao kiti ba tam ahi. Ukhrul langa Pathen hou masa, Evangelist masa pen jong ana hi chu. Ama chun eihonpi lhon a, jan chang noiya chu twi kigah hol in tin gammang lah a laltin akidet a. Kaneh u, kani chun uva, ajing athai a chu Pastor Jangson vangset jeh a chu aji masa thi a, ji thah anei chu agom a kache chu ahile. Ani ni channa chu kahin gop, kagop chai chai a chu nikhat kani chun kit uva gam Bih chu ka chut kit u le, ka chuti sot den. Ka chuti sot den u ahi. Hilang kana pu jong gel ahile, tua hi nung gel ahile. Anom anom, kho khat le kho khat kikah jong chu nikhat lam hi jin. Igil akel a idang achah jongle, lamkah a neh thei kijohna khat la umlou. Thingga khat imu a ineh ngal lou le, hiti chu a tui om minsa jong umlou. Hitia chu hinkho ana kimang a, Pathen lungsetna ana ki-e khat ahin. Asuhmilmo khat chu ahile, akhomin chu kaga haitan. Chahsat gal langa, Nampan gal atiuva khu. Kho khat a ipi kho hitam, Loni atiuva, ipi ga atiu tam, ama kona chu phungtha kajot uva hi. Nupi ni toh kahiuvin tin, nao khat hi apoh lhon, anaopu chu kakilhah lhah u le. Phungtha kalhun ding uva hi, vot in amit khu hi ana chom in tin, vo kati chu kahin mudoh u le, ana lot set sut jeng. Kalah doh u le, amai athi dim jeng, alona ji la umlou. Athi chu halun in tin, jong chu kasuhmil mo. Phungtha kalhun uva hi. Mi amaho dinga kum khat na a pastor khat uva alut ti ding hi a. Pakai anjan bol u hite, pastor pa ti ti hi ngi hi ngi ti ahile. Theitui ima nanei u hinam ti la um hih e, ahile aumlou le kin sem in kati ta. Kei di le pastor Jangson dinga chini ana choh u chu. Ana choh u chu kin nahin peuvin kata, themkhat chu kalah a khanga hi kakan a phatah a. Theitui a kasempeh hi chu. Theitui te chun hung kilou in, hita chu kasempeh. Amaho in keihon changlhah chu hin sem uvinge ata. Vo kati chu. Asem theilou ding lama chu kihe le, ei chun ga kibol le pha ding a, kimehpeh hen lang, kigo tho le chun pha ding ahi. Changman, thinglhang changman, asuh uva, phatah a na a chun uva. Godala hin dop doh. Pakai anjan kahin bol u, chijan chu anjan lah a ka, Pathen na katohna lah a Pakai anjan asot pen a kasuhmil theilou. Ana ilhap lhah a ineh le. Chi hi kasa hita ineh le, kivalvah thei talou, atheitui la tamlou. Na chu kakichai u ahi. Lungset jong ma, hitabang mol tah, thinglhang kun khat, Burma toh boundary in sin hin tin. Hitia chu Pathen na ana kitong a. Agam a aum asoh chu kimang a, Pakai anjan ima jong ana kibol ahi. Houna kahin toh a pat a hi, Bible sima kache a pat a, houna tong dinga kahung kigel lhah ahi, kum hi kaga sim ahile. Tukum, kum 2023 hi, kum 50 ahung hita. Kum 50 sunga houna tohna a kamudoh pen tah ahi ahile. Itoh sei ding, isei toh ding. Ahilouva le, isei bol a, ibol chu sei ding. Ti hi, chitailou hi adang kitilkhouna thei ding chun kahen, kei jong kakitilkhouna pen chu ahi. Mi tamtah hin, mi sei, seisona ahilouleh Bible sim ho ga kiti le theologian chu sangtah ana kisim hih jongle themkhat chu ana kisim. Akisimdoh ihet ho, isei hi amun a dinga phachom lou jong tampi ana um ji chu. Ana kihephalou khat hi. Ihet mana chu isei vanga, amun a dinga khu ana kitoh lou tam ji. Kamudoh pen tah kum hijat na kahin toh ahi, amun toh, ami toh, aphat toh kitoh a, isei thei a. Jou teng le Pathen Lhagao in eihetsah dungjuiya chu akitong pa hi tohga sona pen chun kahe in jou teng le. Hile kei jong kana kitilkhouna pen tah chu adang ahi in. Itoh sei ding, isei chu toh teitei ding. Toh lou, sei lou chu ahom keuva bol lou ding ti vang hi, ti hi kana chepi pen khat chu ahi. Pathen in kum hijat na ahin kitoh theina pa hi adang ahi. Hijeh in jong vailhun vaikon a eitilkhou a, ihat lou ni jongle, ahiloule lhahsam ni jongle, tilkhou a apan uva, jou teng le chate Pathen in gouchin dinga eipeh ho chengin jong, kambinna ding, chon le khan, neh le chah abol lou jeh uva hi, kum hijat hi kitong jouvin kahe in, hijeh hin insung mi eitoh khompi ho chunga jong kakipah in. Pathen in pha asah ahile 2023 tukum November 23 lang teng le hin kanatoh hi kangah ding ahitan. Pathen in chan geiya ahin pui jong hi Pathen kathangvah in. Hichu kasei nom pen ahi jenge, Pathen phatna ho. Pathen haona kikoppi ana kihin tong ahi.